Allez bon, just pa oan o kontañ ar skrivet e teu unan bennak da emmerdiñ ac'hanon. Oh, piv zo tont neuze? Oh, ben homañ zo gwisket faro. Petra eo an danvez? Camilla Forclose, Lady of Blackwood. Ur merc'h dilhad eo. Kit, me eo Camilla Forclose. Digarezit ac'hanon. Ne ouien ket e oan evit em gavout amañ. Biskoazh kemend-all. Mod all e 'mije lakaet dilhad seurt. Seiz eo. Ya, hag ez eo. Seiz chantoun eo. Hag ho poutoù? Eus Londrez int. Anez deoc'h. Sot eo memes tra mervel gwisket ken cher ha den o welet. Met bezañ marv ne vir ket ouzh kaout dignity. Ne soñj ket deoc'h? C'hwi zo noblantez. N'on ket. Va zad a oa markiz hepken. Bon, kit kuit a-raok ne lec'hfen ho tilhad diganeoc'h, hein? Met ne c'hellont ket mont en noazh. Ah non, petra 'lârfe an dud, ha? Komzoù hudur ganto da'm soñj. Soursial a ran ouzh ma bugale. Kompren a rit? No, ne ran ket. Chom a ra ma mab en e wele bemdeiz. Ne soñj ket din e vije nec'het ganin. Oh, there, there. Ret eo chom pozitivel. Gwelet petra ho peus, hag ho moulenn-mañ, pegen brav, hag ho pleunioù kaer, hag ho tilhad a zo a-zoare, hag an dantelezh-mañ. Iskis eo. Du-mañ e vezont lakaet kentoc'h war ar pezhioù arrebeuri. Ha gouzout a reoc'h oc'h marvet? Marvet? Oh, that's right. Edon o prientiñ an te pa oan kouezhet. Aon 'meus e vo lakaet diaes ar familh gant an darvoud-mañ. Hag e vo laeret o holl vadoù ganto. Oh, renket eo pep tra. Ar piano hag an taolennoù a yelo gant Elizabeth, ar pezhioù arrebeuri gant Anne, gant Arthur, ar c'hastell, ha gant William ar gador e kambr al lorded. Hag ho tilhad neuze? Gevredigezh, charity, evit an noblañsed. Hag ho mouchouer. Profañ a ran anezhañ deoc'h. Dignity a vank deoc'h memes tra. Tamm bet. Ur mouchouer propr ni a vank din, emañ zo erru kozh. Bon, menaj a chom ganin d'ober. Dre aze. Oh, benn ar fin en em gavin gant Margaret Thatcher ha gant ar rouanez Victoria. Ah, evit kavout ar re-se, gwelloc'h mont d'an ifern war-eeun.